Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Китап Фатгьул Бари, шаргь Сагьигь Бухари. Муна будур неченчи томдур гьариби? 11-нчи том. 11-нчи том Фатгьул Барилени. Муна ачсагъыз, шунда баб ад-дуа баъда ссала. Намаздан сонг этилеген дуа. Сразу шунда перевод атгъа къарасагъыз, бабу дуа баъда ссалат деген заманда айил мактуба. Намазны артында этилеген дуа. Ва фи гьазигьи таржума, шу затда англашыла дей, раддун, бу жавап бар. Ала ман заама, токъташдырагъанлагъа жавап мунда, анна дуа баъда ссала ла юшра, намаздан сонг дуа ёкъ деп айтагъанлагъа прямой ответ муна ана. Оьзю имам Бухари язып тура, бабу дуа баъда ссалат. Намаздан сонг этилеген дуа. Сюйсенг, не сюйсенг эт. Мунда тонкостьлар язылма да язылгъан, язылса да, ярамай деп айтагъанлагъа имам Бухари къып-къызыл этип язып тура, ярай деп. Так, мутамассикан, о ярамай дейгенлер, тута не гьадисни? Бил гьадис аллази ахражагьу Муслим, Муслимден гелген гьадис, ону, мин риваяти Абдуллагь бин аль-Гьарис ан Аишата, кана набий алайгьи ссалату вассалам иза саллама, салам берген заманда дей, ла ясбуту илла къадра ма якъулу, шу олтургъан кюйюнде, къыблагъа бакъгъан кюйде олтурмай эди дей, узакъ къалмай эди дей, шу сёзден чагъы. Аллагьумма анта ссалам ва минка ссалам, табаракта я зал жалали вал икрам деп айтып. Онда маънасы дей. Вал жаваб. То есть мунда олтурмай эди деген заманда шо къыблагъа бакъгъан олтургъан кюй бар, салам берген сонг олтургъан кюй. То есть шо кюйде къалмай эди узакъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муна ана шу Аллагьумма анта ссалам ва минка ссалам деп айтып, илла би къадари ан якъула ма зукира, шу бу сагьат эсгерилген шу Аллагьумма анта ссалам деп айтагъан зат бар чы. Шончагъы заман олтургъан кюйде тура эди къыблагъа бакъгъан гьалда. Факъад сабата, токъташгъан, аннагьу кана иза салла акъбала ала асгьабигьи, асгьабаларына багъа эди олтургъан заманда, булай уже бурулуп, уже шо намаздан сонг этеген дуаланы барын да эте эди деп, шулай деп муна ана полный жавап геле. Муна ана, Ибнул Къаййим, Аль-Гьуда ан-Набави деп айтагъан китапда бар. Ярамай деп бар деп мунда яза бу. Бугъар да мунда имамлар гелтирте, зайын гелтирте. Имам бу Ибнул Къаййим, скорее всего, имел в виду дей. Скорее всего, имел в виду, шо къыблагъа бакъгъан гьалда токътамай эди узакъ. Дуа этмей эди шо вакътисинде. А так о этмей эди деп айтып болмай, муна ана савлай китап, муна шунча зат, барысы да токъташдыра, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам намаздан сонг бурулуп халкъгъа бакъгъан заманда булай дуа эте эди, олай дуа эте эди, олай эте эди. Аллагьумма аслигь ли дини деп, муна ана кёп дуалар бар. Олай айтып болмай. Скорее всего, Ибнул Къаййим айтма сюе эди, именно къыблагъа бакъгъан гьалда. Ана шу гьали къараса, муна ахражагьу Табарани деп, Гьамбалини имамлары дей. Языла, Гьамбалини имамлары шу Ибнул Къаййимни дуасы, дуа ярамай деп айтгъанлыгъы, муна булар да токъташдыра, бары да имамлар. Ва лайса казалика, олай тюгюл дей, олай англама ярамай Ибнул Къаййимни сёзюн дей. Дуа этме ярамай деп айтагъан сёзюн. Ону каламыны гьасили дей, аннагьу нафагьу би къайди истимрари истикъбалил мусалли ал-къиблата ва ирадигьи баъда салат. Намаздан сонг адам токътайгъан кюю бар чы, аякъларын бюгюп токътагъан, къыблагъа бакъгъан гьалда. Вот именно шо формада этмеген узакъ дуа. Амма халкъгъа багъып кёп эте болгъан деп, муна аны савлай китап токъташдыргъан. Шону учун бир имам палан зат айтды, бир имам десе, муна китапларда шо гьадислени барын да Ибн Гьажар Аскъалани, имам Шафиини мазгьабындагъы уллу, дюньягъа айтылгъан номер один мугьаддис, муна аны перевод эте, таржумалар эте. Шону учун бир, ну, охумай туруп бажарылмай да булай зат билмеге. Охума сюегенлеге яда англама сюегенлеге гелсегиз, муна аны оьзю прямой китапдан, Бухарини китапларындан сизге гёрсетебиз. Муна къара, 18-нчи баб. Бабу дуа баъда салат деп прямой язылып тура. И шугъар переводлар муна тюбюнде уллу имамлар бары да чече шуну, намаздан сонг дуа этмеге ярай. Хоть янгыз, хоть жамаат булан.